Helo, Siwmai. Dwi wedi paratoi'r cyflwyniad yma ar sut i redeg sesiwn bingo ar-lein. Pan ofynnwyd i mi redeg sesiwn bingo ryw flwyddyn yn ôl, o'n i ddim yn gwybod ble i ddechrau. Ond siaras i gyda ffrindiau a nes i bach o waith ymchwil, a wedyn des i o hyd i lot o wefannau gwahanol a ffyrdd i redeg sesiwn effeithiol. Felly dyma fy ymdrech chi i roi canllaw at ei gilydd, popeth mewn un lle, i chi ddefnyddio os hoffech chi redeg bingo ar-lein gyda grwpiau gwahanol. I ddechrau, mae'n bwysig iawn gael cyfeiriad e-bost neu rhif WhatsApp i gysylltu gyda'r pobl sy'n cymryd rhan. Nawr yn amlwg, os da chi'n gwneud sesiwn gyda phlant, pobl ifanc neu pobl bregus, dilynwch canllawiau diogelwch y mudiad da chi'n gweithio gyda. Felly beth fel caniatâd, gwnewch siŵr beth yn diogel ar-lein. Felly, os mae'r mudiad yn gofyn i chi wneud hyn, gwnewch siŵr chi'n dilyn y canllawiau yna a gofynnwch chi'n mudiad i sicrhau bod y popeth mewn lle i chi redeg y peth yn saff. Okay? Ond mae'r cyfeiriad e-bost a WhatsApp yn bwysig ar gyfer caniatâd, ond mae'n bwysig ar gyfer rhannu gwybodaeth hefyd ar gyfer y sesiwn. Ac mae'n bwysig iawn, cyn bod chi'n redeg y sesiwn, bod chi'n darparu gwybodaeth yn nhw. Nawr, y lle cyntaf i fynd ar gyfer redeg y sesiwn i fan hyn, sef myfreebingocards.com. A fan hyn, gewch chi 30 o gerdiau gwahanol i ddosbarthu, i roi bobl i gymryd rhan. A dyma ydy, ewch chi'r wefan, dyma be gewch chi. Fyna ydy'r bingo callers card. Mae'n bwysig iawn i chi fyna, er mwyn ticio'r rhifau off wrth chi mynd yn eich blaenau. A nesa, dyma'r cerdiau bingo i chi ddosbarthu. Fel chi weld, ar ben pob cerdyn bingo mae'n y rhif, felly dylech chi roi enw un o'r pobl sy'n cymryd rhan wrth y rhif ar y cerdyn, fel bod chi'n gallu neud yn siŵr bod y rhieni neu pwy bynnag yn argraffu'r cerdyn iawn ar gyfer eu plentyn. Felly, falle rhif 1 yw Betsan, rhif 2 yw Tristan, rhif 3 yw Gwyn, rhif 4 yw Ngharad. Yn amlwg, pan chi'n dosbarthu'r link i'r cerdiau bingo, rhowch rhif ac enw yn erbyn pob un fel bod pawb yn cael cerdyn bingo gwahanol. Ac ar y gwefan yma, mae yna rhyw 30 o cerdiau bingo, a gyda 6 o gemau ar bob un. Fel ni'n dweud fyna, mae'n bwysig wedyn i chi dosbarthu'r cerdiau bingo ar e-bost neu trwy WhatsApp, ac yn aml fod hwnna'n digwydd cyn y sesiwn, fel fod digon amser i bobl argraffu nhw neu fod copi gyda nhw cyn y sesiwn, achos da chi ddim eisiau dechrau'r sesiwn a fod pobl yn dweud, o, sdim cerdyn gen i, felly gwnewch yn siŵr chi'n neud hynny. A wedyn i chi, fel y person sy'n rhedeg y sesiwn, mae'n bwysig fod na app gyda chi i dangos y rhifau. Mae yna ffyrdd gwahanol fel tenu rhif allan o het, ond mae'r apps yn neud y gwaith gymaint yn haws i chi, a maen nhw ar gael am ddim. Felly mae'r iBingo caller, neu mae bingo at home, neu mae bingo call. Defnyddia si bingo call ac oedd o'n gweithio'n arbennig o dda. Felly wrth i chi mynd mlaen, mae'n dewis rhif, mae'n ychydig bach o seibiant wedyn mae'r rhif nesaf, a chi'n gallu cyflymu neu arafu rhif y peli wrth i chi mynd. Ac yn amlwg wrth i chi mynd, eich defnydd chi, eich dewis chi ydy pa fath o safle defnyddio fysa chi'n hoffi defnyddio. Mae Zoom, neu mae Teams, mae Google Meet, defnyddiwch beth chi'n cyffyrddus gyda. Ond o'm mhrofiad i, mae Zoom yn haws achos mae'n bosib weld mwy o bobl pan yn ddefnyddio Zoom. Felly, os mae rhywun amlwg yn ennill, yn o'i llaw fyny unrhyw beth fel yna, mae Zoom yn haws i weld pawb. Ond yn amlwg, defnyddiwch beth ydych chi'n cyffyrddus gyda, neu efallai be mae'r mudiad yn ei ddefnyddio, be maen nhw wedi arfer cwrdd gyda. Nawr, gyda'r systemau yna i gyd, mae yna microphone chat a dwylo fyny'n ei lan. Be dwi'n neud yw, gyda'r microphone, triwch roi pawb ar mute ar y dechrau fel dim ond chi sy'n deud y rhifau. Ac yn amlwg, be o'n i'n neud, o'n i'n gael rhywun i gynorthwyo ar y chat, oedd yn rhoi rhif ar y chat. So o'n i'n deud rhif, ond yn amlwg oedd y rhif yn ymddangos ar y chat hefyd. Ac yn amlwg, pan mae pawb ar mute, defnyddiwch dwylo fyny neu lan. Os mae cwestiwn, os mae'n eisiau gofyn rhywbeth, rhowch dwylo fyny neu lan, a wedyn chi hi ymateb i'w cwestiwn yn nhw pryd hynny. Gyda y gwobrau, wrth gwrs, achos mae'n digwydd yn rhithiol, mae fyny chi pa fath o wobrau chi'n dewis, ac mae chi'n meddwl sut da chi'n dosbarthu'r gwobrau yna. Yn amlwg mae yna gwobrau gyfer llinell neu tŷ neu dim ond tŷ, mae fyny chi'n llwyr. Be o'n i'n dieddol yn gwneud hefyd oedd gyda enwau Cymraeg yn Saesneg, mae'n defnyddio pethau fel clickety-click 66 neu doctor's orders number 9 neu legs 11. O'n i'n meddwl am ffyrdd gwahanol, falle ffordd Cymraeg yn gwneud o, falle rhywbeth fel codi llaw, rhif 9 neu seren ar sgrin 11. Pethau fel yna, jyst i wneud o bach, jyst i bach mwy hwylog mewn ffordd. Ar un gyntaf yw jyst ar y rownd gyntaf, cofiwch cymryd eich amser. Achos yn amlwg, da chi ddim yn siŵr iawn sut mae cyswllt pobl i'r we, a mae wastad yn anodd,
mae'r rhai bobl falle erioed i chwarae bingo yn y bywydau o'r blaen. Felly cymrwch eich amser yn un gyntaf, falle peidiwch y cynnig gwobr yn un gyntaf gael ymarfer, achos mae just yn neis i wneud hynny. Ac yn amlwg, be o'n i'n wneud oedd, falle ar ôl darllen deg rhif, mynd dros y rhif eto, achos dydio ddim yn cystadleuaeth mawr iawn, sesiwn hwyl ydio. Felly gwnewch yn siŵr chi'n rhoi digon o gyfle i bobl cymryd rhan, a trwy arafio chydig bach ar ôl deg rhif, mynd dros y rhif eto, ar ôl deg rhif arall, mynd dros y rhif eto, oedd yn unrhyw fod pawb yn chi cymryd rhan a fod pawb yn glir beth yn digwydd. Felly dyna ydy fy sesiwn i ar rhedeg bingo'n llwyddiannus. Dwi wedi rhedeg rhyw 5 neu 6 yn ystod y blwyddyn diwetha a mae wedi gweithio'n arbennig o dda gyda blant o 5 i oedolion neu 80au. A mae o'n syniad arbennig o dda i wneud efo pawb a mae pawb yn cymryd ddordeb a mae'n ffordd dda o marfer rhifedd hefyd yn wedi i'r plant iau. Diolch yn fawr iawn.